Jeudi le 30 décembre 2010. L'hiver en vert. Inspiré de l'alectescence, de l'opalescence et de la translucidité qui gouverne la nature en cette période. Ma réflexion interpelle inconditionnellement le rationnel pour exprimer le sentimental. Blanchi, moi et mes deux enfants, par cette vapeur diffusée de la condensation de l'air humide, la jouissance et la joie nous accompagnent sur le chemin de l'école et mon imagination grise s'élève et se réchauffe cinétiquement pour combattre la congélation, puis se meut avec sagesse et ordonnance afin de composer l'hymne de l'hiver en vers. Ma pensée vaincue par l'émotion, aussi entre la tristesse et la béatitude. Inondé d'oxygène, mes poumons actionnent davantage mon appareil sentimental pour mettre en expression l'amour romantique de cette nature, propre et vierge, derrière laquelle se dissimule l'astre jaunâtre qui dénonce les déformations et la discontinuité de ces nuages venant augmenter l'élégance, la splendeur et l'éclat de ce paysage habillé et maquillé en blanc. Impressionné, alarmé, intéressé, affecté, éperdu, je demeure esclave de ce portrait immaculé et métamorphosé en perception affective. Mon intelligence battue, vaincue, se dissout dans la lumière de ce lustre naturel conçu en hiver. Mes enfants attachés à moi, propulsés par le vent, nous chantons ensemble la froideur et la blancheur de cette saison hibernale caractéristique de la nostalgie scolaire ou l'intellectualisme, signature de ce cérébralisme, vient exposer avec puissance la haute qualité de son produit en imminence et en distinction. C'est à l'intérieur de cette fumée, voire de cette fumée brouillardeuse, transmutée en spéculum par la lumière de l'astre lunaire qui s'apprête à quitter la scène, que le spectacle du quotidien commence déjà avec l'aurore boréale très apparente en hiver. Le flux humanitaire et matériel envahit la ville sous la grisaille d'un toit pluvieux. Le soir, dans mon petit jardin, les oiseaux avant de regagner leur nid, sous l'atrocité de cet impitoyable froid, la chorale animale récite sa tristesse avec isochronisme et synchronisme, un chant écrit par la liberté de se mouvoir avec indépendance et la volonté d'exister et de résister. De ces troncs d'orangers, de mandariniers et de citronniers s'élève la voix de l'ingénuité, de la naïveté, de l'innocuité, de la sincérité, de la pureté. C'est la poésie de l'authenticité, c'est la musique solennelle en excellence. Mes neurones se déconnectent pour renforcer mes fonctions audibles. Puis la plume s'épuise et rejoint ma réflexion, n'ayant à sa disposition aucune formule, aucune conjugaison, aucune inspiration, aucune inventivité, perd sa mobilité, vaincu par l'inertie neuronale, se met en retraite temporairement pour entrer en observation, en admiration et en méditation. Par Rachid Sadaq Bouziane.